Komið sæl. Þá höldum við áfram með kafla 11. Nú það kafli 11.2, Overloading Operators. Eða það sem að, við köllum fjölbinding virkja. Þetta hugtak overloading hefur verið þýtt fjölbinding. En stundum við talaðum að yfirskrifa líka og það getur verið að ég noti það hugtak líka hér á eftir að yfirskrifa. Nú, það sem að við sáum hér áður eða fyrirlestunum sem koma undan í tengslu við Money klasan er að við byggum til fall sem heitir add sem var notað til að leggja saman tvo hluti af taginu Money. Það sem að væri eðlilegara að nota er auðvitað plús virkin. Við erum jú að leggja saman tvo hluti og þegar við leggjum saman til dæmis tvær indikatölur, þá notum við plus, þegar við leggjum sem að tvær dobbeltölur, þá notum við plus. Þannig að eðlilega væri fyrir okkur að geta sagt eftirfarandi, total er sama sem cost plus tax. Það sem að total, cost og tax eru allir hlutir af taginu money. Í stað þess að nota þennan rithátt sem að við notum áður, þar að segja kalla á fallið add, sem var skilgrænt sem vinafall í klasanum money, með kost og tax sem við fökunum tveimur. Það var auðvitað eðlir rítáttur að gera þetta svona tótali saman sem kost plus tax. Og efni þessa fyrirlestur er einmitt hvernig við getum gert þetta. Nú að virki er í raunvæl ekkit annað en fall, en er kannski notaður á aðeins öðruvísa hátt heldur en venjulegt fall. Sko venjulegt fall er þannig að við tilgreinum fallanafnið eins og add og svo opnum við sviga og síðan tilgreinum við viðfengin, kost og tax hérna. En þegar við erum með svona tvíundarvirkja, eða binary operator, þá eru viðfengin, eða við getum sagt þolendurnir, að sikkur megin við virkjan. Það sé, við erum með plusvirkjan, þá erum við með eitt hlut vinstra megin og annar hlut hægra megin, sikkur megin við virkjan. En í báðum tilvikum getum við litið á aðgerðan sem fallakall. Við erum að kalla á falli plus með tveimur viðfengum. Við erum að kalla á fallið add með tveimur viðfengum. Og það sem hægt er að gera í C++ og enda mjög mörgum hlutbundum forritunarmálum, það er að beita þessari svokallu fjölbeitingu eða að yfirskrifa virkja. Það er að segja, við getum endur skilgreint virkjan plus þannig hann virki á hluti af taginu money og það sem við gerum þá er að við notum plusin í stað þess að nota tiltekið nafnafalli eins og add og jafnframt bætum við nýju lykilorði sem heitir operator fyrir framan plusin þannig að til þess að breyta skilgreiningunni okkar á addfallinu sem að við sáum áður yfir í virkjan plus þá gerum við það svona, við segjum hérna, þetta er áfram friend, við segjum friend money því þá að skila tilviki af money klasanum við segjum operator plus í stað þess að segja hér add, þá segjum við operator plus og síðan kemur við fangalistin hérna fyrir aftan alveg nákvæmlega sama hátt og hann var áður. Nú, hvaða reglur gilda svona fjölbyrtingu? Já, að minnstakosti eitt af viðfengunum í svona yfirskrifuðum virkja verður að vera klasatag. Það þurfum ekki öll viðfengin að vera það en að minnstakosti eitt. Yfirskrifaður virki getur verið friend í klasa en þarf ekki að vera það. Það er ekki hægt að búa til nýja virkja. Það er bara hægt að yfirskrifa þessa virkja sem eru til fyrir eins og plus og mínus og sinnum og hérna, sama sem og svo framvegis. Fjöldi viðfanga fyrir virkja er ekki hægt að breyta. Það er að segja almennt gildir að plus tekur tvö viðföng og það er ekki hægt að endur skilgreina eða yfirskrifa plus þannig að það tekur fleiri en tvö. Og precedence
fyrir virkja eða forgangur fyrir virkja forgangi ekki hægt að breyta. Nú síðan tilteknir virkjar eins og hérna punktu sem notaður sem hérna separator milli hlutar og meðlema falsin sem verið að kalla á eða 2.2. Sem við notum þau verum að skilgreina hverjum hvaða klasa til ekki fall til og svo framvegis það ekki hægt að yfirskrifa og ekki heldur hérna stjörnuna eða sinnum og spurningamerki. Nú, ef við tökum þá dæmi þetta hérna skulum við skoða dæmi monniklassan okkar það sem búi að fjölbinda plus og samansem. Kíkjum á það, það hérna display 11.5. Við sjáum hérna í bláu það sem að breytinguna sem á sér stað með við hvað við sáum áður í monniklassanum og hérna sjáum við einmitt að það búi að yfirskrifa virkjan plus og það sem sagt aftur gert þannig að við notum lykilorðið operator og svo bara tákni fyrir við komum til virkja. Allt annað eins, hérna stóð áður friend money at nú stendur friend money operator plus allt annað eins við erum hérna með greinilega pass by reference amount 1 reference parameter og munið að const hérna þetta það sem við fjöllum við síðast segir til að amount 1 verði ekki breytt inn í þessu falli nú hér búið að yfirskrifa operatorinn samansem, það sé samanburðarvirkjan það hægt að gera það líka og það nákvæmlega sami ritháttur, það operator lykilorði og svo kemur virkjan sjálfur nú það sem við þá getum gert eftir að við erum búin að skilgreina eða lýsa yfir því að við yfirskuðum þennan plusvirkja að nota plusvirkjan í mainfor falli eins og til dæmis hérna total saman sem cost plus tax núna ljóst að cost að tæna money það hér yfirlýsing á cost og það kallað hérna smið og tax líka að tæna money og Þýðandi mun þá athuga, fyrst að hér verið að leggja saman tvo hluti, hvort að falli plus hafi verið skilgreint eða yfirskrifað fyrir þennan monni klasa. Og það eins og sjáum við hérna uppi, það hefur verið gert. Útfæslan á síðan plusnum nákvæmlega svo sama og útfæslan var á að fallin áður. Hér erum við jú ekkert að gera neitt annað en það að leggja saman all sense meðlumabreytuna í þessum tveimur hlutum og það verður niðurstöðan að þeirri samlingu verður all sense meðlumabreytan í þessu temp objektið eða templut sem af tæinu monni og svo skilum við þessum templut. Nú hérna sjáum við líka að við getum sagt if cost saman sem tax Það sé bori saman tvo hluti af tæna monni og ástæðan fyrir við getum gert það svo að við erum búin að skilgreina hér að við ætlum að yfirskrifa operatorinn saman sem og útfæslan á honum síðan hérna. Já, hvað þarf til að tvö monni objekt séu hafið saman gildi? Jú, að all sense hlutarnir, meðlumabreytunar í þessum tveimur hlutum hafið saman gildi. Þannig að þetta sýnir hvernig hægt að yfirskrifa virkja og í þessu dæmi eingöngu verið að yfirskrifa plus og samansem. Nú síðan í tengslu við þetta overloading þá automatic type conversion hún getur átt sér stað. Þar að segja, þegar við á sjálfvirkan hátt að breyta eða konvertara tægi. Ímyndum okkur til dæmis að við séum með þessa skilgreiningu hér, money base amount 100.60, full amount, þannig að full amount og base amount eru
hvort tvekja tegnir money. Og svo segjum við hér full amount er sama sem base amount pluss 25. Þannig að hér verið að leggja sko integerin 25 við base amount sem hann tegnir money. Og hvernig óskopunum getur þetta verið löglegt? Akkur þýðist þetta hér? Ég það vegna þess að integerin 25 hérna hæra megin við plus virkjan honum automatist breytt yfir í tægi monni til þess að hægt sé að leggja þessi tvö objekt saman það að segja til þess að hægt sé að kalla á yfirskrifaða plusfallið vegna þess að yfirskrifaða plusfallið það vill fá tvo hluti af tæginu monni til þess að vinna með en hvernig á þá þessi automatiska breyting sé stað Já, þegar að þýðandinn sér þessa segð, base amount plus 25, þá athugar hann reynda fyrst hvort að sé búið að skrifa, yfirskrifa plus virkjan, þannig að hann tæki annars vegar við money objecti og hins vegar við integer. Og ef að svo væri, þá myndi yfirlýsing þess falls líta svona út. Sama hátta áður, við erum með friend money operator plus og fyrsta við fangi amount 1 þá á tæginu money en annað við fangi að tæginu int munið að í eitt af skilurunum fyrir að hægt sé að yfirskrifa virkja er að minnsta kosti eitt tægið sé klasatag og því fullnægt hér money klasatag en int grunntag þannig að ef þetta væri til þá væri allt í fína með þessa setningu Nú ef að þetta ekki til og þetta ekki til reyndar í okkar forriti svona fall sem að tekur annars vegar klassatag og hins vegar integer þá athugar þýðandinn hvort að sé til smiður sem tekur integer og ef svo þá smiðurinn notaður til þess að breyta integernum 25 yfir í monnihlut. Þannig að þessi tvö gildi svo hægt sé að leggja saman þessi tvö gildi. Ef við opnum aðeins display 11.5 Þá sjáum við mitt hér. Hér skilgreindu smiður sem tekur integer, tekur reynda long sem stærra gagnatag heldur integer, getur geymt stærri integer tölur. En fyrst að þetta til, þá gengur þessi setning sem vorum að prófa. Full amount er saman sem, eða skoða, full amount er saman sem base amount plus 25. Þessum 25 breytt í monni object með því að kalla þennan smið með því að kalla þennan hérna smið sem skila þá tilbaka monni objecti með gildi 25 og þar með erum við komið monni object hægra megin við plus og monni object vinstra megin við plus sem þetta base amount hérna Þannig að við þýðandinn fann leið til þess að geta lagt saman fastan 25 við base amount með því að breyta 25 sjálfkrafa í monni object. Hvernig gerði það? Jú, með því að kalla á smið sem að tók inn einn integer. En ef við reynum eitthvað svona, base amount plus 25,67, þá myndi það náttúrulega ekki ganga vegna þess að það ekki tilnýtt smiður sem að tekur inn dobbeltölu. En það auðvelt að kippa því í liðin einfallega með því að búa til nýjan smið sem að tekur einmitt inn dobbeltölu. Og að það sem við erum þá með að gera raunverulega við erum að yfirskrifa þennan smið sem tekur inn eitt viðfang. Sá smiður sem tekur inn eitt viðfang, hann lítur svona út hjá okkur, money long, dollars, þetta af tæginu long, en við getum bætt við hérna money double. Til þess að eiga þá smið sem að tekur inn eitt viðfang en sem af tæginu dobbul.
Sáum hérna dæmi um fjölbeitingu á plusvirkjanum og samanburðarvirkjanum í Quality Operator. Við getum líka að yfirskrifað einundarvirkjana, unary operator. Það er að segja unary operator, einundarvirki taka bara eitt viðfang, ekki tvö. Hvað var í dæmi um unary operator? Jú, mínus. Unary mínus. X saman sem mínus epsilon. Annað dæmi að vera plus plus virkin eða mínus mínus virkin. Við getum líka yfirskrifa þá. Þannig að ef við skoðum display 11.6 þá erum við að yfirskrifa þar mínus virkjan og notum þar tvo parametra þar segja við viljum geta dregið eitt object frá öðru eins og í hérna þessari setningu amount 3 saman sem amount 1 minus amount 2 þá erum við að yfirskrifa þennan mínus hér og við viljum líka geta yfirskrifað unary mínusin af því að þetta var binary mínusin sem við notum hérna amount 1 minus amount 2 en unary mínusin þar viljum við geta að sagt amount 3 saman sem mínus amount 1. Þannig að við skoðum þetta display 11.6 Já, það kannski eitt sem ég geri hérna áður við skoðum 11.6 við sáum aldrei þetta hér í keislu, þetta 11.5 það að segja, hérna vorum við að segja total saman sem cost plus tax við leggjum saman tvo hluti hérna og notum okkur það að við erum búin að yfirskrifa operatorin plus síðan hér borið saman ef að kosti sama sem tax þá kemur hér move to another state annars things seem normal og hver eru gildin hérna já kost hérna $1.50 tax $0.15 svo heildin hér lögð saman þannig að ef að við keyrum þetta Nú, hér vantar greinilega inn. Já, það virðist vanta hér inn skilgreiningar í þetta display 11.5. Já, þannig að það umlega 11.6 sem að við skulum keyra hérna. Því að vantar inn í display 11.5. 11.5 byggir á display 11.3 og þá hefði ég þurft að afrita kóða þaðan. Þannig skulum býða með það að fara bara að skoða display 11.6. Display 11.6 þá svipa á display 11.5 nema þýlítunum til að hér búið að bæta við fjölbyttingu á virkjanum mínus, bæði tvíundar virkjanum mínus og einundar virkjanum mínus. Annars þetta eins og áður. Og útfæslan á operator mínus hér nú einfallega svo sama eða mjög svipuð og á virkjanum plus, þannig að í stað þess að vera með plus hérna þá erum við með amount 1 all cents minus amount 2 all cents og þegar við erum með einundarvirkjan þá segjum við bara temp.all cents saman sem minus amount.all cents við hreinlega bara draugum snúum við gildinu á all sense. Ef það plus þá verður það mínus, ef það mínus þá verður það plus. Nú þá skulum við skoða 11.6 og hérna erum við þá með í heild sinni virkjan plus sem erum búin að yfirskrifa, við erum búin að yfirskrifa virkjan mínus, tvíunda virkjan, einunda virkjan mínus, við erum búin að yfirskrifa samanburð og síðan erum við með þessa smiði, money, sem tekur inn tvo
tvö viðföng og manni sem tekur inn einn og síðan eru með sjálfgefin smiðmunni eins og það heitir sem tekur inn engin viðföng. Við erum með fall sem heitir get value sem að sækir gildið á okkar manni hlut og að tyða þetta er konstant, þar að segja við lýsum því hér yfir að þetta fall muni ekki breyta meðlimabreytunum. Output fallið hér er líka konst, þar að segja það mun heldur ekki breyta meðlimabreytunum, en input fallið taki eftir ekki skilgreint sem konst vegna þess að tilgangu þess er jú einmitt að lesa inn gildi fyrir meðlimabreytunar, þannig að við getum ekki lýst því yfir að það mun ekki breyta meðlimabreytunum. Svo erum við private meðlumabreytur sem heitir AllSense sem er af taginu long hérna. Aðalforritið okkar það leggur saman hérna cost plus tax og fær total út og það einmitt ber saman hérna if cost is sama sem tax þá er move to another state skrifa út annars things seem normal. Nú cost er $1.50 en tax er $0.15 þannig að það er eldslutin sem ætti að verða trú hérna. Við ættum að skrifa út things seem normal hér. Þannig að við keirum þetta þá kemur hér cost er saman sem 1.50, tax er saman sem 0.15, total bill er 1.65, einmitt samlagning þessara tveggja hluta cost og tax og svo stendur things seem normal hér. Þannig að þetta virðist allt vera rétt og útfæslan á því að yfirskrifa plus var einfallega þannig við lögðum saman all sense meðlumabreytunar í þessum tveimur hlutum sem komu inn og takið eftir að þetta hér er verið að nota pass by reference og þetta er líka const sem þýðir það að það má ekki breyta amount 1 eða amount 2 hér inn í þessar útfæslu. Þannig að þetta má ég segja séu nokkuð svona augljósar útfæslur hérna fyrir samanburð. Jú, þá berum við saman all sense í hvoru objekti fyrir sig. Þegar við gerum frádrátt þá drögum við frá og svo framvegis. Annað hefur við ekki breyst í þessar útfæslu með það sem við vorum búin að sjá áður.